Edze si ame yi ke ne dzi ha ya. Baɖa ne nanyi nam loo nava kplɔm yi afi ɖe nɔnye be vi baɖa ne nanyi nam loo nava kplɔm yi afi ɖe loo. Etɔ nye be viwo kplɔ ho tie wo kple ame nyuiwo kɔ ɖe. Hum woyɔe be fofo Aimé Sowu Eliasa. Ena míenya be ɣleti ya ƒe ŋkeke 26 alo 26 novembre mava le Sel Belabelo le fika campus kpa me, míaƒe université kpa me. Mava mava kui ɖeka o. À partir de 14 heures be nuwo le edze gɔme. Conseil de nyigba míatɔ bubutɔ King Mensah eyi le zi me na wɔna ya. Mía nɔvi, mía fofo Aimé Sowu ele ɖu yeƒe eƒe wuiatɔ̃ ƒe hadzidzi ƒe kɔnuwo. Mafa kli kɔ. Fike nèle o, tike alo wò hã nakpɔ gome le eme ya koe nye akpe ve. Wò hã wɔ ɖe le eme. Fike nètsɔ tso? Fikae nètso? Ame ɖeke metsɔa mia si fiana ede o sia. Eye koklo xɔ ƒuƒu hã mekpea ne koklo. Nye tɔ hã mele gome kpɔ ge le eme. Mebe ne ɖe wòaɖe dzesi ɖe, nye made nu woƒe nya me o, nye made nu woƒe nya me o ne woaɖa wum o.